Grazie a tutti Conosceremo tanti amici ascoltandone la storia Voleremo su monti e castelli come vola l'Aquila Conosceremo gli uomini folletti con la nostra Bettina Una ricetta sberta sberta Alla loggia spalancata De una scuola era increcata E curcata su pralanta Tutta quanta rusicata do barcone Se godiero sulle une Inza c'era Una filera de scolari gridazzari Ma chiudinza ancora c'era Cura fronte rugiata Era capo un'anivera Nuo maestro Che facia lezione geometria Se chiamava Donutitta Era crozza via diritta De una cagna de lavagna Scassau prima certi conti Poi pigliau segnau due punti E diciu Per arrivare de ca ca Se potu fare mille vie bellezze mie Chi sta chi sta ucia chi sta ca Ma sentiti a Donutitta Chi de vuoi de chiun ne sa A chiu curta Era diritta Alicerta chi sentiu Gli sa E' vero pe davvero Ed et'anno si cammina Fui a sbritta e baddiritta Per sua satta avvicina Dopo un anno una matina Mentre io a trovare una vicina A via via si affrontau Con un corzone Cus sapieno giometria Storticano sinne ia Alicerta le diciu Bello mio Si cammini cu si stuart Quando arrivi dopo muorto Era scolo uccisi stato Ero maesso te l'ha ditto Cu cammino chiu vicino Solamente ero diritto Già i scorsoni Tutti quanti Siti stupidi e ignoranti Hai ragione Vere esperte Uccisi di che ricerte Ma sta vota Si nacciota E puoi dire a Donutitta Che a cu tutta Giomecia A cu storta Ad ogni via Quasi sempre Era diritta Chi ne vuol prestare Arrivare E si scende Storticano Che a su munno A demarciare Fantasia e magia L'oscurità combattono Sono cure dell'anima Le fiabe sono un grandono Voleremo su monte e castelli Come vola l'aquila Conosceremo tanti amici Con la nostra Bettina Cuori grandi e piccini Con la nostra Bettina Da zero a novant'anni Ritroviamo la magia Voleremo come l'aquila Con l'anima BORI Grazie a tutti.